En vérité, on crevait de froid. Le printemps n'avait pas d'enthousiasme. Il arrivait chargé de pluie, pire que l'hiver. C'était même pénible de regarder tout au loin la campagne, rien que des vallons couronnés de forêts mouillées, tordues et malheureuses. Les brumes au ras des boues jusqu'à l'horizon. Des fossés comblés de mélasse. La crève. On a sa poésie quand même, du moment qu'on vit encore. La mienne, elle est forte. Elle est plus violente que la mort, en somme. J'ai toujours été violé par elle au nom d'une connerie quelconque, chaque fois que je voulais terminer la chose. C'est pas tant que j'étais lâche, mais j'étais surtout sensible aux petites attentions. Je me disais que tout allait changer, la nature des hommes, d'un moment à l'autre. On ne sait pas à 20 ans que rien ne change. On a peur de rater la grande représentation qui va commencer, avec un triomphe sûrement tout au bout. On se croit tomber dans les moments d'un grand miracle. Je peux pas même me défaire d'y croire au jour d'aujourd'hui. Je serai jamais conscient. Merde! C'est le mensonge de sa propre vie qu'on veut achever à toute force avant d'en finir. On veut la lire, la belle histoire, tant compter avant de fermer les yeux. Le sang toujours qu'est l'arrivée, c'est là l'espièglerie. C'est pas méchant un homme au fond, c'est un acharné, voilà tout. C'est fier de son rêve. C'est un poète bien marrant. C'est de voir comment qu'ils se démerdent pour ça. Comment qu'ils ont honte d'être pris en train de faire leur merde de songe au fond des égouts. Étron du Joli, c'est le nom de l'homme. Aumône devait nous rejoindre dans Bromley même, qui est un quartier tout assez en maison, bien compact, qui sort un peu seulement de la terre en frimant. Il y en a des milles et des milles retenus par des grilles. On voudrait dire que c'est vilain, comme tout le monde, on le répète, mais on ment. On se cache pour penser qu'on la préfère à toutes. La rue des Peines sans début ni fin. Sa moindre maison, parce qu'elle sait se taire et que chacune au bout des grilles a peur d'être vue. Plus loin, on la recherche. On ne trouve plus, la maison de peine. Passez votre destin, parvenue, elle, déjà, toute modeste, bien avant vous, au doux repos de l'infini des choses. Ce Chelsea, pour qui connaît l'endroit, c'est juste de l'autre côté de Londres, en amont, c'est-à-dire. Un quartier plutôt d'artistes et des personnes de la bourgeoisie. Des retraités, fonctionnaires, tout ça bien mélangé, bien silencieux, sauf le barbarie autour des petits vieux marrants, tout en rouge, qui passent et pissent tous les 10 mètres, en bicorne, les invalides, une troupe, un essaim qui s'éparpille dans les rues grises après déjeuner sortant du grand bâtiment brique devant lequel s'arrête longtemps l'autobus. Il y a un moment au détour des choses où il faut bien fixer un paysage, quand ce serait que pour soi. J'abuse pas. Ça doit être plaisant, j'admets, de pouvoir se faire l'œil du peintre. Ça demande des rentes, ça rend fainéant. Jouir de l'intimité de la couleur, des objets. C'est pas le lot du commun qui est forcément pressé, bite au cul. Ne froissons pas notre destin. Il se fait comme il a pu. Il ne peut pas davantage. À 20 ans passés de distance, que je me paye encore un coup de décor, c'est déjà gentil. N'en demandons pas davantage.
Cet endroit, je disais donc Chelsea, c'est en somme un quai poétique et brumeux dont les bleus font gris. Ça part d'un port, rive gauche, c'est-à-dire, et puis sur tout le bord des demeures genre historiques, pas hautes, un peu déglinguées, en avance, en retrait, moisies au fond des pelouses, toujours plus ou moins à vendre. Vous entendez le vélo qui passe et déroule en fuyant la pluie. Déçu, le gentleman, tout ruisselant, bagote après nos souvenirs. Il retarde au déjeuner, il tremblote sur le miroitant de tout son reflet longtemps, et puis se perd dans les mauves, bien avant les 3 cheminées au fond, celles qui ferment le ciel au loin, au-dessus de l'usine, et mettent les nuages de fumée qu'il nous faut. Un remorqueur se donne du mal. Il boute au courant sur ses bords, 2 flots jaunes bien gras lui font la moustache, et 3 mouettes épis, cuiques en grande volute le cuisinier. Nous sommes là aussi, les cloches, pour les invalides qu'on rappelle, vieux bigorneaux gâteux d'empire au ratat. À coups de prostate, les voici qui se souviennent, clopin crachant, clopant au long des bornes et du quai, le vieux caïd remonte à la soupe. Après, c'est calme et tout à fait, Chelsea s'endort.